MLA, as a EM ba whole Tipra Mothani view tamo? Belai hambai. Tai chini media rokno bo, tei hasteni joto lukurokno bo hambai yapharo. Tini actually sara India o kaisa burning issue. Mo tinini issue ya actually. Ang age bo ma sao, mo issue illegal migrants. Obo wngkha 1967-68, jephuru TUJS achaikha. 1967 o, 1968 o TSF achaikha. Aphuruni simi no kaisa no demand je major demand, obo wngkha bidesi bitoron. O bidesi bitoron no twi no TUJS rok andolon khaikha, TSF andolon khai phaio. Even INPT tongphuru bo haino omono chini regional party rok issue swnamkha. But jephuru TUJS 1967 o movement khaiphuru hwnkha hwnkhe aphuru 1949 15 October ni je cut off year, omono base khaiwi je bidesi rokno ma rohorphino. Haino hai jephuru abono last o songsodon khaiwi je Indira Mujib je chukti wngkha 1972 o, 19 March o. Hwnkhe aphuru joto respect khai salaikha jeta obo 1971 ni pore phainai rokno push back ma khainai, obo chini demand ebong o illegal migrants aphuru ni simi no obo kintu voice raise wngwi phai tongo, jemon TNV ni je accord khaikha kendro bai illegal immigrant no twi no boroni drafting wngkha, ATTF ni chukti illegal immigrant twi no wngkha, even NLFT ni chukti, protekta chukti o no illegal immigrant no push back ma khainani chini protekta jaga no kintu series of series o illegal migrant no twi movement choli phai. Tamo last ni kok sao no. Last jephuru 8 tarik January 2019, je Bharat borsho o kaisa ain tubukha, je ain omo chini joto Indian plus Tripura ni bai khe teibo bill belai kirima singcha jeta CAB. Mo 19 January o Tripura rajyo o NESO bonda khaukha, TSF rok Tripura rajyo o movement khaikha. Mo o movement dara twi kwbangma Tripura rajyo ni political scenario kintu change wngwi thangkha. TSF ang aphuru khud TSF ni president. Chwng movement khaina baddo ma wngkha jeta chini taibo hamya ni digi hamya thangwi tongo. Tini chwng sana thangkhai chini je cut off year, mo 1971 ni je tamni bini Indira Chukti je Modi ni swkang je 1971 ni je war o Tripura rajyo simi se prai 10.5 lakh moto refugee phaijak. Mo bo district o bwswk lakh tongo, data tongo joto ni yago no. Hwnkhe obo to chwng 19 jeta 2019 ni je 16 ni o je bill, oro srai srai swijak tongo je cut off year hwnkha hwnkhe 2014 31st December ni swkang phainai no simi, mane ulo phainai no simi se o jaga o illegal immigrants ni bagwi borok sajak tongo. Hwnkhe tini bo haino je Government of India je 19 je thangnai 19 tarik May o je notification rimani, ang swngna muchungo actually mo tabo specific kunu clear kwrwi. Who is the Bangladeshi? O Bangladeshi sabo tabuk? Je o koyekdin phainai rok simi Bangladeshi na 1971 ni soboni swkang, mane je ulo phainai borok khe Bangladeshi da? Tei Tripura rajyo ni khe kisa alka wng tongkha tabuk. Mane public wngkha uansugwi tongo Bangladeshi mane is Bangladeshi. Either bo 1971 ni ulo da phai, either bo 1949 swkang ulo da phai. Chwng uansugo Bangladeshi, Bangladeshi. Kintu last je India government je notification, tabo kintu kunu clarification o jaga kunu kwrwi. Cut off year kwrwi o jaga bo. Hwnkhe chwng obo actually India government no chwng tabo chwng clarity chwng maya, clarity chwng ma sannai je o jaga o tini sudu o maknwi maktham ang age bo sao je khoroksa khoroknwi Bangladeshi no romwi, oro je khoroksa khoroknwi thuruksa no rom riwi, je Chakma rok no khoroksa khoroknwi rom riwi Bangladeshi push back khaikha hwnma bai chini oro kunu solution wngnani kwrwi. Tripura rajyo sana thangkhe tini hai dino cabinet hintu joto politician joto wansa rok kotor kotor hintu, kintu joto Bangladeshi hai se. Omo to ani kok ya. National media theke suru khai chini kwcham Biplab Deb ni theke suru khai boro achai boro. Omo to jotono saimani tongo. But omo khe sarakya, borok khairakya, masa musu haino romwi, bosti ni borok romwi push back khaima bai omo to kunu solution wngya. Chwng naima khe omo se, tini ni hai dino, Government of India bo clarification notification ma rinai. Chini Government of Tripura tamni bagwi thik babe implementation khaiya wng tongna nang, obono jobab chwng nango. Omoni bagwino tini sara Tripura o chini Tipra Motha hwntu, protekta MLA hwntu, protek jaga o tini o illegal migrant twi kok tisawi tongo, omo bastob. Nok nukha, jephuru 19 May o iko notification phaikha chini Government of India ni Ministry of Home Affairs ni. Chwng Khumulwngo log logi protest khaikha. Mananiya Mukhyamantri no chwng dakha nwng tangwi daki daki implement khaiyangna nango bono. Karon chwng jotono saimano obo kunu kok ya jeta phatar ha o, phatarni hani je Chief Minister rok, phatar hani je administration rok, borok wngkha, borok Bangladesh ni rohorna bagwi borok interested. Ba Tripura rajyo ni je present government, present je CM tongnai, bo je bwswk interest tong, omo chini sondeho tong. Because Tripura rajyo ni situation bai phatar hani situation obo totally different. Obo to tini ani kok bo, nini kok bo, jotono saimani tongo Tripura rajyo ni jesa sorkar phano phaitung, CPM phano phaitung, Congress phano phaitung, BJP phano phaitung. Borok phatar hani phainai, borokni administration chaloi tongo. Ang bagwi tini je Tripura rajyo problem tamo ba? Problem kaisa no. Je chwng salsa majority tongmani, chwng tabo minority wng thamani karon kaisa no bo tongkha, obo khe illegal immigrants ni dara twi Bangla, specially Bangladesh ni phaiwi tini Tripura rajyo o asroy nai tongma bagwi no tini chini joto economic right hwntu, political right hwntu, chini joto tini kwmai thangmani karon tamo ba? Ekta ni karon khe je illegal immigrants ni bagwi. O jaga o chini kunu dimot kwrwi, sara Tripura basi ni kunu dimot kwrwi, chwng jotono ready, jotono fight khaina bagwi ready. Chwng jotono tini thansa khe ma ongkharnai, thansa kheno chwng o chobano chwng ma khainai, saichung saichung kunu bektigoto khaiwi chwng kintu khaimaya. Omno twi kwbangma movement wngkha hai se. O illegal immigrant twi kwbangma movement wngkha, omo tini salsani movement ya. Ang tangwi takhino sakha. From the since 1967 simi series of series. Kwbangma borok selai tina thang, selai tina nangkha. Kwbangma borok selai twi surrender khaikha. But o movement tini ni obo continuous process choli tongo. Thangnai 2014 o, 19 ni je 8 tarik je January je Madhobari o je ghotona wngkha, je kokjakha, je strike khainai thang thani kokjakha. Omno twi to base wng ble. Hingke oro kunu Tiprasa ni kunu dimot kwrwi, chwng jotono thansa, o jaga o chwng Bangladesh no rohornani bagwi chwng jotono prostut tongo hai se. Obo chini standpoint ebong chini party ni omo standpoint. Acha, hingke tabuk khoroksa nokni party ni khoroksa MLA bo kok twi sakha, bo haino illegal migrant ni rwkhlaina bagwi kunu kunu jaga bo choba khainani thangthani, norokni MLA ba montri rok bono bada khaio, kasumani samung amo khe bono haino bagwi tangwi bo khoroksa illegal migrant se rwkhlaina thangwi tongo, tangwi norok khe bada khaikha. Naidi, amo to ang saimaliya, sabo bada khaikha ba sabo bada khaiya. Tale chwng illegal immigrant no rwkhlaina thangtani chwng kebono bada khainani proshno ni kwrwi. Karon illegal migrant jesa phano khaito, abono chwng somorthon khaio, chwng support khaio, abo chini thani kunu dimot kwrwi o jaga o. Tobe khe kebo kebo borok ang simin se khaio, baki MLA rok khaiya, baki chup khai tongo. O kok rok twi chini kisa apottijonok. Tangwi himale chwng dol khaio. Dol bai salaimani bisingtwi chwng chini party ni kormosuchi nao. Bektigoto khaimani abo bektigoto ni bepar. Kintu jokhon party ni movement khaina thango, chwng party ni sai ma khaio. Illegal immigrant twi ang teibo saka. Chini jedino notification ongkharkha, 2 din ni pore kheno Khumulwngo chwng khaikha. Illegal immigrant twi mananiya mukhyamantri no chwng gorikha. Tangwi nwng o jaga ni implementation khaiyangna nang. Chini mananiya montri borom gwnang Biswaketu Debbarma Simna o khaikha. Ang chini EM Robindra Debbarma bai. Takhuk Ronel Debbarma bini area o bo khaikha illegal migrant no twi. Takhuk Komol Debbarma bo, Komol Koloi bo bini area o khaikha illegal migrant no twi. Chini tam hwnai bono Khumulwngo khaijakha, Simna o khaijakha, protekta jaga no khaijagwi tongo o illegal migrant no twi. Hwnkhe oro ang simin se khaio, ang no joto kisu khaio, ang chithi swimai bai no wngo hwnwi sakhe omorok khe ang khe immature hai mone khaio. Omo actually mo tabuk ni burning issue o om hai kok sajaknai ya chwng. Bahai khe chini nasikmung chwng bahai khe Bangladeshi rokno rohorwi mannai. Obo chini nasikmung wngna wngthai kwlaio. Ang koyekta kok bo ma sakha o jaga o je kunu kunu ekta jaga o ATTF ni malaimani panda rogo sudu kunu ya Tipra Motha no kulnani bagwi program khaio. Ang uansukya borok oro illegal migrant no chwng rwkhlaina thangni uansukya. Tangwi illegal migrant rwkhlaina thang hwnkhe chwng illegal migrant kok sawi bidesh no chwng bahai khe rohorwi man chwng kok sana dorkar. Aro baksa baksa neta tongo, emon babe kok sao, mane tamo hwnai bono abo hojom khainani moto ya. Tai vote rina khoro donok, Tokhoni borokno yak tisadi wngkha rok. Om bai ki illegal migrant khlai manai? Nwngni neta no hamya saino ki illegal migrant khlai manai hai da? Omo khe mane personal interest, mane personal, mane bahai khe mileage naiman, omo o jaga se thangwi tongo se. Khe chini nasikmani goal kaisa tongo, samung khaimani kaisa goal alka wng tongo. Khe chini nasikmani sothik jaga chwng ma tongo. O jaga o chini kunu dimot kwrwi, chwng illegal migrant ni bagwi, chwng we are ready, chwng fight khaina bagwi chwng ready tongo. Acha, CM to o notification jari khaiya, mane sok pai khai kintu, mane haste o jari khaiya. Bo tangwi khaiya. Tomoni khaiya hwnkhe hapang no norok Tipra Motha bai je BJP hapang khaimani, abono mane kongsulai phaidi hwnwi je bo kok tisamani khoroksa MLA, borok no rw di. Ano tei tamo. Na, actually, mo nwng swngmani belai kaham kok swngkha. Chwng actually, we are ready. Chwng ready no tongo je manoniya mukhyamantri ni thani je notification sok paikha hinwi samani ba aro saya. Manoniya mukhyamantri bo khlai sai rikha ble. Abono ang ain goto bai nai tongo hinwi sai rikha ble. But chini question obo no tongo, chwng DM ni thani chwng obo no rio tabuk je ain goto bai no chwng thangwi boro boro Bangladeshi Rohingya tong ba Bangladeshi bo boro jaga tong, chwng kintu tabuk rutuk rutugwino chwng chini DM ni thani, SP ni thani chwng tini obono thangwi tongo jeta chini bo kortoibo tongo, chwng borokno romwi man hanai, chwng borokno identify khai marinai, hoito sondeho jonok tongkhe chwng khai marinai, obono kintu a je notification bo haino within 1 month frame ni bisingo o notification bo kintu mane wngkha hai se. Chini je authentic je wngna nangmani ang taisik mwsakha Tiprasa je wansuk tongma bai je a notification kintu abo hor bai sal hai se. A notification ni meaning tamo sa, o notification meaning wngkha kisu kisu je tabuk Pakistan ni phai India o phai je attack wngwi tongmani. Oborok je karjokolap khai tongmani without document. Oborokno kintu mane ramhai bono detention camp o dana bas kintu borok khai tongo. Kintu chini je main lokho chini nasikmung kintu abo. Nwng tabuk bai identify khainai abono, identify khainai bai khainai abono. Bini joto document khainai paikha. Ration card tongo. Tripura rajyo borok illegal khai joto kisu document khaina paikha. Chwng omono from the beginning chwng ma phainai hai se. Aboni bagwi o je rajyo sorkar bo to sai tongo CM to. Ang ain goto bai nainai obono nainai. Kintu chwng sai tongo tabuk bo, tabuk bo ain goto bai bwswk nainai ya chwng sai maya. Chwng kintu bono identify khainai chwng ba rajyoni prosasono bo chwng sai tongo. Ebong chwng tini obono thansa khai chwng chini Tipra Mothani joto MLA rok. Acha, nongni je no deputation ba memorandum rimani. Nongno cut off year rok tongo. Bo cut off year no no rwkhlainani ba Bangladesh ni phainai rok no bai rok phano. Amo rok ni kuno chini swijak rok tong ba memorandum o date ni jara phainai rok no rwkhlaina bagwi. Naidi actually tabuk actually o je Government of India je notification je 19 tarikh ni je May o je ongkharmani. Omoni notification ni mafik or clear kwrwini bagwi chwng saka obono je o jaga o cut off year simiya from the beginning je o jaga o tini tabuk detention camp khaina nangmani tang khaya, tang khaijak wng tongba. Oro tabuk jebabe prosasonik babe jebabe khaina tongmani sebabe khaijak wng tongo. Obono twino chwng apatoto chwng DM no tabuk chwng memorandum yapharo Government of India je notification rohormani obono tangwi borok thik mote implementation khaya. Omo phano thik mote implementation khaigra di. Chini demand, main demand to chwng tongo. Tini chwng Greater Tipraland ma sanmani karon tamo ba? Tripura ha rajyo o joto illegal migrant rok wngwi thangkha. Joto phatar hani phaino tini document swnamwi nakha. Chwng oro tai borok bai survive khai manliya. Ang bai chwng tini separate state Greater Tipraland ma sanmani karon. Chwng o jaga o bachaino tabuk stand point chwng tongwi tongo jeta. Chwng jesa khai phano o illegal migrant no push back ma khainai. Chini to ma khaiganai. Chini to khai detention camp ma rinai. Ulo bono push back ma khainai. Chwng aboni bagwi sao DM no tabuk chwng joni no nukhuna tabuk chini joto DM, SDM chwng deputation ri tongo. Khana chini Jirania sub division o chini deputation tongnai. Memorandum submission wngnai. SDM no chwng mono pressure ri tongo tabuk bini je sub division under o tongmani khoro bwswk bo detention camp o dakha, khoro bwswk bo identify khaikha, bobo jawab ma rinai. Bobo jawab ma rinai. Hingke ang nukha miya rogo koyekta news media o tini nukha. Tabo SDM no deputation mani tamo meaning tong, DM no memorandum submit khaimani tamo meaning tong, omtwi rok khe bo ang nukha. Chini bisingo no kintu. Bo khaiphuru simi thik, bui khaiphuru khe thik ya. Bo khe para para tang misil khaisa hingke. Sabno khaibo aro. Chwng DM jara prosason tongnai, chwng bono pressure ma rinai bole. Government of India rihoka, Government of Tripura no. Government of Tripura sabno rinai ba bo. Administration twi ma khainai bole. Obo to Manik Sarkar khainai, Manik Saha khainai kok ya. Omo to jeta bo administration tongnai borokno chwng rinai. Tangwi borok tini janja bini SDM o koijona o jaga tini illegal migrant borok romjak kha. Chwng swngwi tongo tabuk, deputation bisingtwi, memorandum bisingtwi, tangwi tini o detention camp khaijakya wngna nang. Chwng sub division wise tabuk chwng thangwi tongo, chwng central ribo chwng khainai chini Tipra Motha. Mo chini bubagra sai rikha norok nukkhna miya, jeta tabuk helpline wngnai, je helpline ni bisingtwi nwng boro boro ekta Bangladeshi tong information ma khainai, police DG no ma khainai, SP no ma khainai, hai khe chini Mothani chini helpline no chwngno khaikhe chwng bono chubanai. Karon chwng kok sama bai simi nungya. Omono karjokari khainani hwnkhe chini public ni, chini dol ni ba protekta nagorik ni jotoni responsibility mangnai. Tangwi, karon bobo to police bo to tabo phai o jaga, o jaga tongni sai mangla as kwbangma o. Hwnkhe omo nagorik rokni bo kaisa chini jara Indian hin tongnai rok, borokni bo kaisa o jaga o responsibility tongo, jeta i chwng jotono sahajyo ma khainai. Hwnkhe omo hai kheno chini bubagra sai rikha, karon chini bubagra last kok sao. Chini bubagra last kok sao. Ang nukha koyekta press media rok bo nukha. Tini je Tipra Accord tangwi wngya wngna nang, 1.5 bosor kai thangkha tangwi maya, tangwi BAC chairman maya wngna nang. Chwng omno twi actually bubagrano ang bo swngkha. Maharaj, mo chwng tei sorkar tongwi suklailiya, chwng sorkar ongkhai phaina nangnai. Chwng om hai khe chwng public ni mukhe o chwng bo manglak, chwng we have, tamo hinai bono chwng decide ma khainai. Bubagra bo sao, yes, ang bo decide khainai no ta wanadi. Chwng BAC chairman bagwi jodi sorkarni kogwi phai wngkha, hwnkhe abo chini bagwi opman sara kunu tongo. Hwnkhe thangnai already chini borok gwnang MLA tongo, jeta thangnai assembly ni swkang chini mananiya mukhyamantri ni basbhavan o assembly ni swkang kok salaimani tongo. Borok chwngno BAC chairman kok bo sajak adino. Nini tamo hinai bono village committee election kok bo sajak. Tini hothat khe phaiwi media o phaiwi je o kokno teisa phaiwi sawi ekta borokno bibranti khaina chesta khaio. Obo khe ekta kaham ekta podokkhep no ang uansukya. Jodio sana nangkhe bubagrano ma sanai. Tini jodio Tipra Accord sign wngliya ba sign wngkha implementation wngya. Tangwi MLA no dos bena ba. MLA to sobsomoi ready tongo. Chini bubagrano sai di nwng, khomra tongkha khe. Bubagrano sai wngya hwnkhe khe party nongkhor thana khe thangtung bono sab kebo saya bole. Bo to sobsomoi sai tongo resign de ang ready khai tong. Borodi Maharaj ni thani resign rikho. Nini aswk Tipra Mothano chajakliya hwnkha khe, Tipra Mothani bubagrani je netritwo no chajakliya hwnkha khe, omo to Tipra Mothani bubagrani blame khai tongma kwlai bole. Oroni protekta MLA to party bubagrani kok bai choli tongo. Am to srai srai. Hwnkhe bubagrano sai di. Hwnkhe bo bubagrano sai wngjakliya na asa khai, bo bubagrano sakana onek bar. Sai wngjakliya hwnkhe bo amoni sakana tini. Hwnkhe ang khe hima khe obo se bo jodio aswk resign nani isa tong hwnkhe. Tangwi bubagrano ba resignation letter rina ba. Bidhan Sabha ni speaker no thangwi resignation ridi. Osubida kwrwi. Bubagrani netritwo no chajakliya aswk hwnkha khe. Abo to nwng ano MLA no hamya sana nangya bole. Nwng bo tei khoroksa montri no hamya sana nangya bole. Ang Tripura ni itihas o nukya khu. Bo je sao chini montri rok chup ni samani je mananiyo Animesh Debbarma bo kemo social media o nugo tini kok tang kok saya hwnwi. Ang Tripura o kaisa no khoroksa borok no nukho. Cabinet o tongwi, cabinet ni sorkar ni against o kok sai manai ang khoroksa nukha bo khe mananiyo chini montri borok gwnang Animesh Debbarma. Bahai khe swngdi. Norok bo to media tongkha na. Thangnai jokhon Roman horop ni kok bachakha. Jokhon Roman horop ni kok bachakha. Chwng aro bo khnakha, ang Roman horop ni kok tisao, ang joto kisu khaio, tei baki rok kok tisaya. Ano nokni media tin chwng nugwi tongo. Thangnai je assembly ni kok ang srai srai tini ma sanai. Bubagra bai chwng kok salaikha, bubagra no salaikha jotono. Chwng assembly thanani swkang chwng tamo kok sanai, bwdai kok sanai. Chini party o kaisa, mane all MLA bai kaisa meeting nango. Hwnkhe ang nijebo kok tisakha aphuru Roman horop ni issue no chwng tisa nangnai, chwng bahai khe tisanai. Hwnkhe chini mananiyo borok gwnang montri Animesh Debbarma ano sakha, Maharaj no sakha, ek loge no aswk lai, ye bisui jodi uthayega, Roman horop ni kok no. Hwnkhe Maharaj sao, nahi is bar Ranjit ko uthane do. Chini da Ranjit borok gwnang bo tongo. Hwnkhe chwng bono no chwng tei jotono somorthon khe tisa rikha. Zero hour, karon chini scope kwrwi tabuk. Hwnkhe abo to chwng tabuk scope kwrwi chwng ma sakha, hwnkhe chwng belai appreciate bo khaikha. Chini borok gwnang MLA, Roman horop twi kok sakha. Chwng appreciate khaio hai se, hamjago chwng. Hwnkhe oro omo to bini bektigoto wngwi sama ya, party wngwi sama se bwle. Tipra Mothani khoroksa party ni wngwi sakha MLA. Omo joto Tipra Mothani sai tongkha MLA. Hwnkhe omono jodi bektigoto nao hwnkha hwnkhe tabuk chini phone khainai abo durbhagyo. Hwnkhe chini aphuruno chini mananiyo montri bachaui ma swngkha, obo ki eighth schedule hamnani bagwi ya chwng? CBSE hai board o dana bagwi eighth schedule hamna nangya. Tripura board o Roman horop bai kok swiwi, Roman horop bai poriwi, Roman horop bai boi sapawi, Roman horop bai question sapanani bagwi chwng eighth schedule hamna nangya. Obo state matter, chwng Roman horop nango, mane manoniya mukho chini je montri bo bachaui sakha cabinet o tongphano. Ar Tripura rajyo o omo hai cabinet o tongtwi government ni against o kok sanani moto ang aspoin nukya kho, bo sai mano. Hwnkhe chwng boro chup hwnwi saba. Tini montri no chup, chup hwnwi sai tongo. Montri ba boro open phai sana ba, montri mane tamo ba? Cabinet o tongo bo. Bo cabinet sai tongo, DG no sai tongo, mukho montri no sai tongo. Bo ki nono phunuk phunuk sabainai. Ar keu keu borok nijino publicity nanani bagwi chikon chikon manwi no bo publicity khai tisao. Hwnkhe chwng ki publicity khainani bagwi da chini lokho tongnai? Na chini lokho ki chwng chini goal nasikmani ar jaga o chwng tongnai. Hwnkhe o borok actually protector leader to same ya. Protector leader same ya hai se. Hoito bo kisa swi mankha, bo swikha, swikha kaham kok. Obo to Tripura rajyoni borok bo nugwi tongo, kaham kok. Chwng bo bono appreciate khaio, bo khai tong, khai tongo. In the means of baki borok khaiya, baki borok tei vote ta rwsidi, baki borok tei vote maliya, MLA hosto achugwi tongo, omo to sompurno omorok to kaham ekta party ni bagwi bo ekta tamhnai bono kaham wngya, bekti ni bagwi bo kaham wngya. Hwnkhe sob somoi no ang, ang hwnwi sanai borok ang tabo nugo. Tabo muitu mani ma sanai khe no, sajani khe muitu ma khe ma saka. Age phuru chwng saphuru khe chini je Doctor Biswajit norok jotono sai mano. Bwkhanai kolokma khe ekdom birat khe phaikha hai se ekdom athukri hai khe beng jani. Aphuru jonosadharon rok chini public o tam saba. Biswajit no kisa hamya sakai se tam he. Ei musuk swi norok Biswajit hai wngman saka hai se. Chwng Biswajit no agini sinijak. Bono agi chini chwng sino. Bo hai bini background tamo tong, bo tamo chwng agi bo saimanwi tongo. Bo 3 mas, 4 mas bara tikiya. Swkang swkang ur ur wng rakha hai se ekdom bono bo thangsinai Tiprasa rokno. 3 mas ni bisingo no biyang kwmai thangkha tabuk. Mane kok kotor kotor sanai rok bisi lasting khaya hai se abo. Kok kotor kotor sanai rok bisi lasting khaya. Ang miya kaisa press nukha je manoniyo MLA borom gwnang no ang ma sao. Bo ani area o khoroksa Dilip Debbarma hwnwi wngkha o, jail o kotor soi thwikha. Ang newspaper phaikha thing tong. Ang a bo thwimani dino ang khor mankha. Ang khor mani a dino kintu ang pone o chini bubagra bai TSF rokni program o thangwi tongo. Hwnkhe ang ani chairman rokno, chini chairman rokno rihoka thangwi naigra di hwnwi tamo obostha tong. Hwnkhe ang aphuru phaimaliya, ek sapta ni pore ang phaikheno, 2 din kheno ang bini rok thangkha, chubaikha, mairok chubaikha, asoi bisoi kok salaikha, kok salaimani bisingo kok salaikha. In the means of ang daily media twlang twlang guri guri aswk, aswk to dorkar ya ble. Public second tam dorkar bas. Bini number o kok salai, bono bini death certificate rok nalaikha chwng. SDM bai kok salaikha, tam tamo khainani dorkar. Chwng kok phone bai kok sakha, jailer bai kok sakha, jailer bai, ani jailer bai tamo issue tong. Hoito bo swi mano, human rights phano swi kena, je phano swi kena. Good. Ang bono saka, "Dara, nwng thangphuru ang bo sikang khe ba chakhamu, ang basa bono thang mankha," hwnwi saka puila. Hai, nwng nukya do, poito kajak, nwng tang hai tong, ei tong, bono sachok kha. Hwnkhe ang saka, "Nwng bo ani party ni no MLA ba, ang bo Tipra Motha ni MLA." Ek loge thanglai khe le, tamle apoti wngkha ba. Amtwi o Ramchandra Gado ano chwngno kwbangma sa hwnwi tongo, RC Gado. Sir, age INPT khainai rok. Chwngno deprive khe tonjak kha MLA chwngno kunu nai ani sanai tongo. Chwng to sa amtwi no. Omo khe sajaknai kok. Chini party ni matter, chini party ni bisingni kokno chwng khe sajaknai matter de bo. Nok kaisa bo onek kisu kok salaijak mano. Onek kisu hwnlai phano mano. Ani samung kok bo se nok kaisa kok chwng salaino, chwng chini greater interest o chwng mili ma khainai. Ang bektigoto khaima bai to wngya. Chwng bo tagwi TSF tongphuru nini Madhav, nini Madhav Kami hwntu, Robi Liton hwntu, nini Rajbari rename wngthung hwntu, sabo khaiba. Chwng ang sai tongma kha ble. Illegal immigrant twi chwng Agartala sohoro bwswk koiba watwi manjagwi chwng movement ma khaikha. Omo to tini hai haplo saka se phainai ya ble na. Actually ang wansogo tini hothat sa haplo sakani bachai phainai rok hwnkhe actually mo ang no khaini wansogwi tongo, age bui tamo khaikha bo wansogwi maya. Bijoy Rang chwng bwswk fight khai phaikha. Chini uncle Jagadish song bwswk fight khai phaikha illegal immigrant twi. Amo khe pogwi thangkha, sudu tini kaisa chithi swima baino ang no khaio hai ta na. Chithi kaisa swima bai jodi Gujarat ni borok ni je illegal immigrant rohorwi mano hwnkhe, bini kaisa chithi bai jodi Maharashtra ni illegal migrant rohorwi mano hwnkhe, I am very grateful. Hwnkhe wngkha kaham kuk jai ho aborokno ang sanani muchungya. Chini nasikmung kaisa se chwng o illegal migrant rokno bahai khe chwng push back khai man, bahai khe chwng cut off year, cut off year no 1971 twiphai man, obono chini naithai kwlai. Karon Government of India notification protect ban ongkharwi tongo. Age waisa Passport Act 1955 wngkha, 1971 wngkha, tabo 19 ko 2014 wngwi thangkha. So all complicated no chwng jesa khe phano chini demand chwng ma gosinai je chwng o 2014 o cut off yano chwng gosiya. Oboni andolon khaino norok saimanna je CAB, je CAA wngmani, je 8 tarik January o first introduce khaikha 2016 19 o borok. O jaga o sre sre swijak tongo jeta 14, tamoni bono ko 2014 ni 31st December ni jara swkang phainai jotono Indian wng thangnai. Oro chini andolon bai, North East ni andolon bai, borok je last je drafting 2019 ni je 8 tarik, 9 tarik, 9, 10, 11 Lok Sabha, Rajya Sabha o kaphuru khe o drafting no sompurno change khai marikha, Sixth Schedule je area o tongo aro CAA chalu wng mangla. Omo saboni obodan bang khe? Tiprasa ni obodan, Tiprasa andolon khaino chwng thombo wngkha. Chini bubagra, chini bwskango phai lead khai phai andolon khaimani yagulo no mo tini chwng success wngkha. Inda oboni bakha swngo CAB ni twi tamo Tipra Motha ni stand ni swngo. Chini mananiyo mukho Sudip Barman swngkha. Borok tamo stand sa? Jephuru bubagra CAB ni twi Congress tongphuru andolon khaina thangphuru, tai Congress o gosinai miya tal khe tak biyan biyan phaikhe borok. Chwng andolon khaio ebong chwng success bo wngkha hai. Chini je ADC area o chwng success bo wngkha. Obo to chini andolon ni phole no chwng thansa khe fight khaimani yagulo no chwng omo sombhob wngo. Acha, thik ache, hwnkhe norok omo hai khe se khoroksa bai khoroksa hai khe nanglai tongkha hwnkhe lukurok sabono puito chanai ar o bubagrani je naharmung, je nasikmani o je aro sogwi tongmani norok hai khe tongmano kok salai walai tongkha lukurok khe sabono puito khai. Belai nangmani kok, belai nangmani kok. Ang nugo YouTube comment rogo bo haino. Jokhon chwng saphuru khe, jokhon chwng saphuru khe thansa bainai se, khoroksa tai khoroksa hamya ta sadi phu. Chwng nugo comment o hai se. Jokhon je borok khoroksa sabo cheng ba, chirik chirik sabo cheng, no nukha na no boroni ATTF ni je wngkha o, chini bini badi bo tei koijon no tongo. Bwtwi khe kok sa no nukha na. Nok tei vote rwna khuda yak tisa di. Mane omtwi language rok bai. Abo bwtwi leader sagadi do. Bwtwi leader abo. Omo kuno dino phano wansa khlaina bagwi ya, omo kuno illegal migrant khlaina bagwi andolon khaimani bagwi. Sompurno kuno kuno bekti no kulnani bagwi, kuno kuno bekti ni image down khlainani bagwi ekta chokranto choli tongo Tripura rajyo omo tini kwtal. Mo dirgo din romwi CPM rokni bo chal tongo, joto national party rokni omono kaisa uansukmani tongo, regional party rokno 5 bosorni upor sorkar chariya. Tini same Sadhu jokhon Sitano horon khaina phuru Rabon kwbangma rup dharon khaikha. Aphuru tamo hwnwi bono pujari wng phaikha, bikhuk wng phaikha, Sitano mairung san phaikha, ulo Sitano khogwi bo twlang thangkha. Omtwi khaino kaisa chokranto choli tongo, je chokranto regional party no bubagrani je thansa no swbainani bagwi onek onek khe borok chesta khaio. Ang saimanya borok bo rubo phaiwi chini Tipra Mothano haya khe bubagrani je lead khai tongmano swbainani bagwi chesta khai tongo hai se. Omo chini public rok buchina nango. Tei nwng ano swngkha. Chwng khai chwng saphuru khe thansa bainai si phu, khoroksa khoroksa tei blame ta khaidi phu. A phona saphuru khe i bono ek number phu. Ek number thung, dui number thung, joto MLA to same ya. A phona kaham khai hwnwi joto borok kaham khaimano bo kok ya. Kuno kuno janya jaga o bini bo ground tongo, bini bo ground tongo. Hoito bo a samung twi khai phaikhe bo tei sikungmani tongwi mano. Obono hwno team work. Jokhon team work khaio, single work bai chwng kintu win wng maya. Team work jokhon khaina aphuru chwng win wng mano. Chwng football o Sachin Tendulkar se onek somoyo zero out wng thana bole. Haiphano baki borok jodi kaham thwngkha hwnkhe chwng match win khai mano. Sobsomoi Sachin Tendulkar kaham thwngmano kok ya bole. Chwng team work khaimani tamo ba? Dol khailaimani tamo ba chwng? Dol ni bisingo tongwi no chwng kaham khe kokno swbai sogwi salaiwi dol jodi muchung liya hwnkhe to nwng aphuru bao nwngnai. Dol ki muchungya da wng tongkha ba nwng bai khe sai mankha ba? Dol ki sorkar ni kagwi phaina muchungya nwng bai khe sai mankha ba? Na dol no twi discuss wng lai khe omno twi. Protekta MLA ang tini ma sao no. Chwng ki khusi da? Tipra Motha je BJP bai je alliance thangkha, chwng khe khusi? Tiprasa khe khusi? Khusi ya. Tiprasa, bubagrani nasikmung, bubagrani kok chwng ma khnao je Tiprasani je chwng Tipra Accord khaimani. O Tipra Accord no chwng bwswk jati implement khai mannai, khai maya, chini bubagra kok salai tongo. Chwng aswk dirgo 35 bosor sorkar no chwng sujug ri phaikha. CPM no ri phaikha. Bubagra no chwng koyekta bosor nani tamo apoti tong? Bubagrani leadership no chwng manai nai kisa hai se. Bubagra tamo khai tongkha, bubagra somoi ma rinai chwng. Nwng khe miyano agreement khaikha, tini nwng kok kwtal tisai phaikha, omo to sompurno chokranto ebong omo bektigoto mileage nanani bagwi, mane personal mileage nanani bagwi kuno na kuno ekta chokranto choli tongo hwnwi ang khe uansugo. Ang lukurokno bono khulumwi sana muchungo, please, norok bo haino kisisa uansuk di, ma uansuknai chini bwskang dino chwng bwrwi khe thansa khai tongmani, abono chinta khai di, khaknani divide o ta thanglai di hai se. So, hambai.